Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh, teman-teman. Mari kita dengarkan dakwah yang sangat bermanfaat, tentunya diselingi dengan ketegasan daripada Teungku Putéh RK dan juga ada Teungku Wahid. Terima kasih. Pakon ureuëng nyang seumbahyang hana tawéh-wéh di meuseujid? Bahkan teuh meuratéb Teungku, keupiah itreun keudroe ukeue meunoe. Sabab saleh that bak ratéb, "La ilaha illallah, la ilaha," gara-gara maté. Tapi hareuem uwot. Atra gob mantong ék geuh. Jadi yang sembahyangnya untuk apa? Yang makan haramnya itu apa? Han nyambung. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Alhamdulillahi rabbil alamin. Wal aqibatu lil muttaqin, wa la udwana illa 'alal zalimin. Asyhadu an la ilaha illallahul malikul haqqul mubin. Wa asyhadu anna sayyidana Muhammadan abduhu wa rasuluhu shadiqul wa'dul amin. Allahumma shalli wa sallim wa barik ala sayyidina wa maulana Muhammad ibni Abdillah, Muhammad Rasulillah, Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Wa qala Allahu ta'ala fil Qur'anil Karim, a'udzu billahi minasy syaithanir rajim. Bismillahirrahmanirrahim. Wa ma nursilul mursalina illa mubasysyirina wa mundzirin. Wa qala Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, afdalus siyam ba'da Ramadan syahrullahil Muharram. Sadaqallahul azim wa sadaqa rasuluhun nabiyul karim. Hadirin kaum muslimin, sidang pengunjung dakwah yang berbahagia, yang insyaallah geutanyoe sabe dalam lindung Allah, dalam rahmatnya Allah. Semoga pertemuan geutanyoe nibak malam nyoe membawa berkah. Ateueh meusapat geutanyoe bak malam nyoe, sama-sama geutanyoe ucapkan puji syukur geutanyoe kepada Allah Subhanahu wa Taala, di mana sampai óh malam nyoe rahmat dan sejahtera meliputi daripada kehidupan geutanyoe. Nyoe han pernah putôh deungon kasih sayang Allah Subhanahu wa Taala. Maka oleh sebab nyan, peue saja nyang neubri lé Allah kepada geutanyoe dalam udeb, wajéb hukumnya untuk mensyukurinya. Dikarenakan geutanyoe manusia mandum peureulée leubeh. Meunyoe taharab leubeh bak Allah, tentu saja dengan jalan bersyukur. Dengan bersyukurlah Allah akan menambah apa saja yang telah Allah berikan. Neujok bacut tasyukur, ban tasyukur insya Allah. Karena Allah berjanji, neubeujanji Allah, di mana janji Allah tidak pernah diingkari. Peue nyang neupeugah lé Allah, peue nyang neumeujanji lé Allah. Senantiasa geutanyoe hamba taikuti ateueh peurintah-peurintah Allah. Neujok nikmat tatem syukur. Apa kata Allah? "La in syakartum la azidannakum, wa la in kafartum inna adzabi lasyadid." That-that syukur nikmat lôn, lôn tamah. "Wa la in kafartum," taingkar, "inna adzabi lasyadid." Azab lôn peudeh. Ini merupakan ancaman bagi geutanyoe nyang neubri nikmat atau rahmat Allah namun tidak mensyukurinya. Karena syukur nikmat bukan ucapan, tapi diiringi dengan perbuatan, yaitu menempatkan segala sesuatu pemberian Allah pada jalan yang Allah tentukan. Demikianlah kehidupan geutanyoe. Meunyoe peureulée keubeurkatan umu teuh, beurôh lam ibadat, sabe dalam keadaan suci hadas besar dan hadas kecil, juga suci daripada najis, tapeutoe droe bak musala, salat bék pernah tatinggai, dan sabe geutanyoe dalam berdoa, bermohon kepada Allah Subhanahu wa Taala, dikarenakan geutanyoe hamba adalah sosok makhluk yang sabe membutuhkan akan Tuhannya, yaitu Allah Subhanahu wa Taala. Salawat ma'assalam sama-sama geutanyoe aturkan kepada sidroe manusia mulia, lagi dimuliakan oleh Allah Subhanahu wa Taala, seorang kekasih Allah yang mendapatkan kemuliaan dunia wal akhirah, habibina wa syafi'ina wa dhukhrina wa maulana Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Sabe tameulakée bak Allah, kiranya Allah Subhanahu wa Taala neulimpahkan, neucurahkan rahmat dan sejahtera dan gaséh sayang-Nya kepada Rasulullah Muhammad sallallahu alaihi wasallam, juga kepada keluarga beliau, juga kepada para sahabatnya yang mulia, demikian kepada para tabi'in, tabi'ut tabi'in, ulama-ulama mutaqaddimin, ulama mutaakhirin, dan ulama-ulama yang muktabar. Sabe tameulakée bak Allah, para alim ulama, khususnya ulama Aceh, beusabe dalam lindong Allah Subhanahu wa Taala, beuneubri keuseuhatan dan keukuatan. Demikian doa geutanyoe bersama ureuëng syik lôn, di mana bak saáh nyoe na padum-padum droe abu atau alim ulama Aceh yang berada di nanggroe jiran Malaysia, itu teungoh masa pengobatan. Artinya, nyoe merupakan hak dan tanggung jaweueb geutanyoe rakyat Aceh untuk senantiasa kita doakan para alim ulama, ya Allah, yang saáh nyoe teungoh dalam keadaan kureueng sehat. Apabila terdapat penyakit, ya Allah, angkatlah penyakit pada tubuh para alim ulama Aceh bil khusus. Sembuhkan mereka, ya Allah, seperti sedia kala. Sesungguhnya kamoe rakyat Aceh sabe mupreh droeneuh Abu, beutrok Abu woe keumbali keunoe u nanggroe, neubimbing kamoe seperti biasa, mangat teupat jalan geutanyoe di bawah iktikad Ahlus Sunnah wal Jamaah. Meunan geutanyoe masyarakat Aceh, bék pernah leukang keupeurcayaan geutanyoe keupada para alim ulama. Karena teudong maruah kedaulatan Aceh itu dengan kegigihan para alim ulama neusuntik ilmu-ilmu tauhid, fikih dan tasawuf dan lain sebagainya untuk menjadi landasan dan pondasi dasar kehidupan geutanyoe manusia, khususnya geutanyoe ureuëng Aceh. Nyang ulôn tuan muliakan dan sama-sama kita muliakan Abu Imum Syik Masjid selaku raja imum dalam keumasjidan geutanyoe nyang geutanyoe cintai. Neupeuseungab joh napu. Nyang bék gabuk. Angén biasa, Allah sayang keu geutanyoe mi. Karena neuteupeue le ka meuruôh neubri angén sebagai asie alam itu. Ya, meunan nyang bék gabuk, meunyoe gabuk na ilikot angén teuk lom, nyan han teumé cok silop. Alhamdulillah. Lôn teukeujot watée lôn kalon wajah Imum Syik droeneuh. Lam pandangan lôn hi tuamat. Tu Amat Sinyak Abu Tu nyang pimpin dayah Blang Bladeh jinoe. Fotokopi wajah beliau, luar biasa. Teukeujot lôn. Subhanallah, tameulakée bak Allah, Abu Imum Syik serta keluarganya selalu dalam lindung Allah dan dalam kesehatan serta kekuatan. Amin. Selanjutnya, takzim, keikraman dan kemuliaan kepada Teungku Imum Gampông selaku gurée geutanyoe yang bersusah payah demi mengajak masyarakat kepada jalan yang benar, salat berjamaah, demikian pengajian majelis taklim, maka kita doakan gurée geutanyoe Teungku Imum selalu diberikan kesehatan dan kekuatan oleh Allah Subhanahu wa Taala. Takzim kemuliaan kepada tampuk pimpinan tertinggi dalam pemerintahan gampông, yaitu Bapak Geuchik nyang geutanyoe cintai. Memang takalon Bapak Geuchik mantong muda, tetapi yang namanya jabatan ka geuduek sebagai geuchik, nyan berarti sebagai ureuëng chik geutanyoe masyarakat. Walau aneuëk miet, meunyoe ka neuduek bak posisi ureuëng tuha, nyan ureuëng chik geutanyoe. Walau tuha geutanyoe ngon gobnyan, tapi tuha rot jabatan dan keperluan kita masyarakat itu leubeh tuha beliau, maka sama-samalah tapeumulia, tapeumulia gobnyan, meunan cit gobnyan neupeumulia geutanyoe, menghormati beliau juga menghormati geutanyoe, sama-samalah tanpa ada centang perenang dan permusuhan dalam masyarakat. Sama-sama kita bentuk persatuan, kekompakan dan persatuan yang begitu kokoh lam gampông geutanyoe antara masyarakat dan perangkat-perangkat gampông yang geutanyoe cintai. Demikian kemuliaan istimewa kepada gurée geutanyoe, yaitu Teungku Atailah selaku Bapak Dewan aktif. Ya, mudah-mudahan ubena Bapak Dewan nyang na di Aceh menjadi contoh bahwa meunyoe na acara-acara meunoe beuaktif atau beuhadir seperti malam nyoe turut menyemarakkan acara geutanyoe beliau, dan sabe kita doakan selagi langkah beliau itu langkah dengan doa para alim ulama untuk memakmurkan rakyat Aceh, sama-sama kita doakan ateueh kursi jabatan yang beliau duduki nyan beuna manfaat kepada rakyat Aceh pada umumnya. Amin. Ureuëng chik nyang dua yang berbahagia, na biasa neukalon lôn biasa? Hana? Na HP neukan? Mampu sit neupulik bak HP nyan meunyoe lôn hantom deuh. Nyoe meuh mandum nyoe. Mandum meuh. Enteuk watée ka abéh acara dakwah lôn teupreuk siôn teupô cok. Beuh, ya, aneuk-aneuk muda ho, aneuk muda na goe gampông nyoe, gi meunoe. Nyang gohlom-gohlom kawen bék lé neuwoe, nyoe na simayang teupô. Beuh, bék lé neuwoe. Lôn keumeuk tanyong ilée, nyoe peue buleuen mi? Lôn pakat itong dari buleuen sa peurtama jeuet. Buleuen sa peue buleuen? Januari sabab buleuen nèk nyan. Buleuen sa peue buleuen? Buleuen dua? Ubeuet ju-ju keu sang tu. Muharram, Safar. Meunyoe Rabiul Awal mandum teuingat, sabab eumpeuen inan. Rabiul Awal, Jumadil Awal, nyan miji kana awai tinggai kheun-kheun akhé tok. Rajab, alèh nyan, lom, peue? Syawal, alèh nyan, peue trak? Kon ka i hai. Dzulka'dah. Kon Ka'dah gampông droeneuh. Óh lheueh nyan, Zulhijjah. Nyang beujeuet tahafai. Tete hana-hana buet di rumoh, tahafai-hafai nyang keudroe, geubri pahala lé Allah. Daripada tahafai-hafai nyang hana jeulaih peue-peue laén. Jai that hikmah ureuëng syik lôn. Kita patut bersyukur kepada Allah Subhanahu wa Taala. Pertama, malam nyoe geutanyoe mantong neubri umu lé Allah. Nyoe thon barô Islam bak malam nyoe. Maka, eunteuk taci kalon daerah-daerah yang merayakan tahun baru Islam tidak sesuai sunnah dalam Islam. Na eunteuk nyan. Apalagi kan kita penggiat media sosial. Eunteuk neukalon bak HP droeneuh. Na daerah-daerah eunteuk yai peugah piasan. Nyang piasan-piasan gob Teungku, tapi ka leupah itamong keunoe u Aceh. Hai geutanyoe Aceh pih meuseu hai galak tapi na kan? Hai meunyo hana galak droe, pane ijeuet peuduek gob. Nyoe karena na galak droe teuh, ureuëng peuduek tika piasan droe dari ideh iba keunoe. Ha, meupiasan lah di Aceh. Mudah-mudahan tameulakée bak Allah, gampông Cot Mé nyoe, Cot Mé, hana meutateupeue pih. Cot Mé. Cot nyan cot manyang. Ateueh cot na bak mé, tapi na item keu makna laén cit nyan. Ureuëng le ureuëng cot inoe. Óh lheueh nyan lheueh cot bagah mumé lom. Ka item cit keunan, maksud jih item keunan. Ya, tapi ka kuhom lé Cot Mé nyang kana lé. Ureuëng syik lôn nyang meutuwah nyang berbahagia. Berarti bunoe geutanyoe bunoe seupôt di penghujung Zulhijjah. Penghujung Zulhijjah. Le that peristiwa ureuëng syik lôn lam buleuen Zulhijjah. Terutama sekali kita doakan bersama na syedara-syedara geutanyoe nyang di Tanoh Suci nyang ka itamong kepada kloter keupulangan u nanggroe maséng-maséng, beuneubri keuseulamatan oleh Allah beutroh u nanggroe neuh dan beujeuet keuh haji droeneuh haji nyang mabrur di sisi Allah Subhanahu wa Taala. Amin. Karena jak u Tanoh Suci Teungku na padum-padum boh panggilan jih. Jadi kon jak asai ka trok keudeh u Arab inan ka muwot-wot di sampéng Ka'bah woe inan ka haji gohlom teuntèe. Ya, walau keudeh Teungku Haji nyan di era-era jinoe, jameun sok hôi tan Teungku Haji. Na 18 goe sapo ka geujak haji meutateupeue tah. Jinoe gohlom geujak, meugah ka seuluruh Aceh. Keuneuk jak u haji. Nyang peurtama ureuëng syik lôn, jak u haji panggilan Allah Subhanahu wa Taala. Panggilan Allah. Nyang keudua, panggilan malaikat. Nyang keulhèe panggilan Iblih. Imeuhôi si jih mita ngon. Maka nyang peurtama panggilan Allah. Nyang peurtama geupeursiapkan péng ilèe watèe geuneuk beurangkat ngon péng nyang halal. Péng ireuôh geupeusapat Teungku meutuah, geubeurangkat u Tanoh Suci. Nyang keudua panggilan malaikat, geubeurangkat cit ngon péng jroh Teungku meutuah, troh keudeh Teungku meurumpok ngon Malik Mawöt, ideh geucok pulang lé Allah Subhanahu wa Taala. Nyang keulhèe panggilan Iblih Teungku. Nyan teuh geujak hinoe na göt geu 30, watèe geuwoe meugantoe göt 30 nyan ngon atra hana göt 50. Nyang keuh inan meurumpok ideh lhèe po atra meurumpok hana teupeue tanyoe. Makanya hati-hati dalam menunaikan ibadah haji itu butuh ilmu. Beuna ileumèe untuk taneuk beurangkat u Tanoh Suci Teungku. Maka ileumèe nyan bukan berarti geutanyoe keuneuk jak u haji baru meununtut, kon. Watèe tabeuet-beuet bak majelis taklim nyoe lawét nyoe Teungku, watèe meurumpok lam bab haji wal umrata nyan ka meulai. Bèk yue peulingkeue, beuet mangat tateu'oh toh rukon haji. Jeuet tapeubuet rukon. Nyang meunan ureuëng syik meutuah nyang berbahagia. Kan buleuen haji teumasok buleuen sie kurban. Na kurban baroesa inoe? Ha? Padum boh? Ha? Saboh teungoh. Sikureubeuen uroe nyoe bisa hana lam gampông nunggu. Kon gampông tanyoe. Kureubeuen na gampông di Aceh nyang hana kureubeuen nunggu. Alèh ho geuba péng, wallahu a'lam. Padahai ngon péng gampông jeuet tasie nunggu. Ngon péng gampông jeuet tasie kureubeuen. Bèk sampai masyarakat geutanyoe ipreh kureubeuen bak gampông gob nunggu. Nyan cukup malèe dalam sejarah. Nyoe ukeue tameulakèe bak Allah, hanjeuet na gampông di Aceh nyang hana kureubeuen, wajéb na. Nyang meunan peugöt. Tapi meunyoe hana tapeugöt teukanan nyang model lagèe nyan, tapi geutanyoe jeuet meunan-meunan nunggu. Bèk. Si wajéb beuna tanyoe. Bèk gadoh taeu gampông gob na kureubeuen, gampông tanyoe hana. Bagaimana fakir dan miskin nyang na lam gampông geutanyoe? Ka pasti bak beungoh uroe raya geupreh. Hana kureubeuen kali nyoe. Teukalon gampông gob itiji teungku meutuwah weueh geuh. Ha, ini kita usahakan. Ukeue bèk na lé teungku nyang hana kureubeuen beuna. Hana leumo kaméng tan. Cuman walaupun surah teungku meutuwah jinoe ka laén, laén keucamatan, laén surah. Singoh ieu lom teungku, laén kabupaten, laén surah. Jadi per kabupaten ka na peugangan droe maséng-maséng. Lagèe contoh ureueng-ureueng kaya jinoe nyang na toko. Contoh lagèe di Bireuen atau inoe bak geutanyoe di Kuta Blang. Memang Kuta Blang mantong woe Bireuen. Ya. Nyan toko-toko nyan teungku meutuwah. Nyoe beuna keupedulian teuh mandum. Toko-toko nyan mandum-mandum geubri rahmat lé Allah. Geubri raseuki lé Allah. Óh watèe ka na raseuki, neupeuteubiet zakeuet. Neukalon fakir-fakir miskin nyang na di keue-keue kidée geutanyoe, nyan keu ureueng nyan jok. Nyoe tiep-tiep thon ureueng meukat-meukat teungku nyang bak geureubak-geureubak nyan, han geuteumé rasa zakeuet bak geutanyoe. Nyan kan ureueng kaya nyang hana iteumé manfaat keupada ureueng gasien nyoe. Maka peurtanyaan lôn cuman dua teungku. Nyang peurtama, apakah mereka na geupeuteubiet zakeuet peue hana? Oh na teungku, keu soe neujok? Bèk jok geutanyoe atah nama ka na bukét tambak bukét lom teungku meutuwah. Fakir miskin geuyue peureuti dalam bab zakeuet. Nyang leubeh-leubeh lom di Kabupaten Bireuen teungku, di kota. Dit toko beusoe teungku, dit toko meuh teungku. Nyoe mandum na takalon nyoe. Di Bireuen, toko meuh dit na teungku, toko beusoe dit na teungku. Kon dit ureueng kaya nyang teungku meutuwah. Hai ureueng kaya na toko. Tapi watèe tatanyong bak ureueng meukat-meukat martabak, ya. Martabak bangka. Kueh nyang geuculek-culek nyan peue na, hana tateupeue pih. Ata meunyoe masalah eumpeuen geutanyoe ka hana kureueng. Teuh takalon inan kan. Batagor Bandung. Dari Bandung nyang meukat keunoe. Ha? Siomai, hana tateupeue-teupeue pih makanan. Ilôn teuh lôn jak mubloe nyoe. Lôn tanyong bak ureueng nyoe, "Mi, na peureunah meurumpok zakeuet, Mi?" Geutanyong lé ureueng meukat, Mi meutuwah. Geutanyong lé ureueng meukat, "Teungku, zakeuet nyan peue?" Zakeuet hana geuteupeue. Artinya han geurumpok rasa. Nyang hinoe lôn keucewa lôn. Jadi watèe tapeuteubiet zakeuet nyoe, keu soe tajok, ho taba zakeuet nyoe. Pakon han tajok taeu ureueng-ureueng gasien nyan padum thon teungku meutuwah, 10 thon sapo ka geumeukat-meukat bak rak-rak nyan, bak rek, cit neujak neujak kalon. Na nyang meuninggai bak geumeukat inan. Adak meudeh jeuet tapeumeurdeka lé geutanyoe-geutanyoe nyang kaya-kaya, tajok bacut zakeuet nyan pat. Ukeue bèk lé neumeukat ngon geureubak. Droeneuh ka tuha. Neucok péng nyoe bacut, neubuka kiyoh-kiyoh di gampông, neumeukat-meukat mantong, indih dang-dang meuninggai teuh. Hana teungku meutuwah, seudih. Lagèe-lagèe sang hana soe pakoe teungku. Keu soe si teuk barô trok zakeuet teungku? Ha, keu soe trok zakeuet? Trok ureueng-ureueng meujubah, keunong seureuban ngon moto Fortuner. Nyang keu nyan jaweueb. Ka ilhab broh nyan. Ipat fakir miskin nyang peureulèe taneuk peuduli teungku. Oh, masalah hak garém eunteuk nyan, bèk lé pike keu hak garém. Nyoe ilèe nyang peureulèe nyoe. Igob teuk. Nyoe keupeudulian teungku. Maka peureulèe tapeugah inoe. Kadang-kadang eunteuk kan na ureueng-ureueng kaya di Kuta Blang kan. Ureuëng na toko-toko, jak seutôt ureuëng-ureuëng gasien, geutelepon Teungku Imum. Geujak gampông droeneuh, geubi zakeuet biôk-biôk sapo nyoe ka jeuet. Itheun meulhèe uroe ka jeuet nyoe. Hana lé Teungku. Pemerataan dalam pembagian untuk menutupi kehidupan nyoe hana lé merata Teungku. Maséng-maséng pike keudroe, nyoe keuh nyoe geukheun akhé zameun. Miang meutuah ayah gia. Itanyong lé gob dalam bab kureubeuen, tapeugah nyan beu lé. Soe göt Teungku tasi saboh leumo tujoh droe ureuëng ngon tasi saboh kaméng sidroe ureuëng. Seucara ro darah, rot ro darah göt saboh kaméng sidroe ureuëng. Tapi rot geurumpok rasa lé masyarakat, göt saboh leumo tujoh droe ureuëng, kareuna le asoe Teungku, le gob meuteumé rasa. Ipeugah gob Teungku, leumo nyang hana lungkée han jeuet keu kureubeuen. Bak lôn jeuet Teungku. Bak lôn jeuet. Kadang-kadang na peundapat, sabab jinoe ka hék Teungku meutuah, neupatéh bék haba lôn. Jinoe idéh meuteuga-teuga suhu, idéh peugah laju huköm droe geuh. Idéh meuteuga-teuga suhu peugah laju lagée huköm droe geuh. Maséng-maséng peugah huköm droe jumu. Nyang hana lungkée han sa keu kureubeuen. Mi, ujeuen ka itreun. Tapi droeneuh duek ju. Sigohlom trok bak droeneuh bék lé neuwéh. Jeuet keu kureubeuen Teungku meutuah. Nyang hana lungkée. Apakah lungkée nyan dari lahé leumo nyan hana lungkée? Atau lahé na lungkée patah dudoe sah keu kureubeuen? Kareuna lungkée kon barang tapajoh. Keucuali gadôh ôn geulinyueng Teungku. Ha? Atau lidah, atau na bagian-bagian laén nyang memang dikategorikan itu jeuet tapajoh. Nyoe nyang agak cacat Teungku. Bahkan leumo, memang meunyoe leumo mumé Teungku, han jeuet, aéb, geukira aéb. Tapi óh lheueh meulahirkan, lheueh céh aneuk, leumo nyan jeuet keu kureubeuen, deungon catatan aneuk nyang céh nyan beukajilah atau hana lé pip susu, hana lé tanggong jaweueb, nyang meunan umpama. Ureuëng syiek meutuah nyang berbahagia. Marilah Teungku meutuah di penghujung Zulhijjah nyoe. Ha? Bacut-bacut sapo teumeutang tapahami makna-makna kureubeuen. Bagaimana perjuangan Nabi Allah Ibrahim terhadap anaknya, Nabi Allah Ismail, yang uroe nyoe menjadi syariat bagi geutanyoe untuk kita laksanakan kembali. Nyoe meunoe harapan geutanyoe ureuëng syiek meutuah yang berbahagia. Itamong kepada 1 Muharram. 1 Muharram merupakan buleuen atau tahun baru Hijriah bagi geutanyoe umat Islam. Makanya, buleuen Muharram nyoe mi meutuah, kata Rasulullah sallallahu alaihi wasallam dalam saboh hadis, "Afdalus siyam ba'da Ramadan syahrullahil Muharram." Seuneugét-neugét, seujroh-jroh puasa óh lheueh puasa Ramadan, itulah puasa pada buleuen Allah, yaitu buleuen Muharram. Puasa sunat, sunat Asyura, nyak, nyak. Ha, duk. Seuneugét-neugét puasa sunnah, puasa óh lheueh puasa Ramadan itu puasa sunnah lam buleuen Muharram. Itu puasa sunat lam buleuen Muharram. Istimewa ureuëng syiek meutuah yang berbahagia, nyoe tapeugah tajam-tajam bacut mi, karena apabila rhot ujeuen teuk tabaca doa ju nyoe. Ka? Lam buleuen Muharram. Suatu ketika, Rasulullah sallallahu alaihi wasallam teungoh meulintas, Bu. Dikeue terdapat segerombolan Yahudi. Neudong Rasulullah neutanyong bak Yahudi, "Ritual apakah yang kalian kerjakan?" Ijaweueb lé Yahudi, "Nyoe kon ritual Muhammad. Peue cit, kamoe teungoh berpuasa pada 10 hari buleuen Muharram, dinamakan dengan puasa Asyura, bak 10 Muharram nyoe." Rasulullah hana teurimong, peue neupeugah lé Nabi, "Awak kah hana berhak berpuasa pada 10 Asyura bak buleuen Muharram. Hana berhak. Lôn nyang leubeh berhak," kata Rasulullah. "Karena lôn nyang leubeh memuliakan untuk menjalankan syariat-syariat Nabi Allah Musa atau nabi-nabi terdahulu." Karena 10 Muharram, Teungku, Geutanyoe neuanjurkan untuk berpuasa, karena Yahudi jipuasa bak 10 Muharram, maka kata Rasulullah, tanyoe beuleubeh u likot atau beuleubeh ukeue. Contohnya, bak 9 Muharram, 10 Muharram atau 11 Muharram, bék saban deungon buet Yahudi. Nyang meunan kata Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Nyan bak 10 Muharram ureuëng syik lôn, dari tamong 1 Muharram merupakan dinamakan buleuen hijrah. Pakon geunamakan buleuen hijrah? Apabila bak thon nyang u likot geutanyoe le berbuat kesalahan, dosa, sulet, tinggai sembayang, nyoe tahun baru kali nyoe mi merupakan tahun baru Islam. Marilah sama-sama geutanyoe mandum mi meutuwah, bukan hanya droeneuh sebagai pendengar, lôn sebagai penyampai bak malam nyoe juga mengikuti puasa saja yang neusunnahkan oleh Rasulullah dalam buleuen Muharram. Ureuëng syik lôn, takaji diri, kita mengintrospeksi diri, tabaca droe teuh bak kaca mi meutuwah, "Dit noe ka umu lôn, ya Allah, dit na ibadat nyang lôn tinggai." Nyan beukeunan mi meutuwah. Mandum teusama mi, mandum teusama. Watée taingat uroe nyoe padum ka umu teuh, dit na ibadat nyang tatinggai. Ibadah mi meutuwah nyang paleng rayeuk tantangan, beban, tanggong jaweueb, itulah ibadah salat. Seumbahyang mi meutuwah. Walau uroe nyoe ureuëng tanyong mandum na seumbahyang nunggu. Tapi peue seumbahyang, seumbahyang ikut-ikutan. Seumbahyang lagée na droe ju. Watée tatanyong kiban syarat, mi, ayah, seumbahyang, sigohlom taseumbahyang keunan tatueng udhu. Nyoe neupeuratikan baik-baik. Watée tatueng udhu, tatueng ie seumbahyang, tanyoe teungoh tajép kupi deungoe. Teungoh tajép kupi diazan di meulasah. Berarti tatôb kupi-kupi, tatueng udhu, taseumbahyang. Watée tatueng udhu, takumur-kumur hinoe sagai, meuah, nyoe hinoe. Rasa kupi bunoe, nyoe hinoe. Hinoe rasa kupi nyoe. Dua batas tenggorokan, u ateueh ngon u yup. Nyoe lé ateueh nyoe na aneuk cieb kheun basa Aceh. Aneuk cieb. Teumpat iduek peue kheun nyan roh. Na tom pernah neukalon ureuëng, peue gondok ikheun peue, nauzubillah. Mandel, mandel, ka beutôi mandel. Nyang keujeuet neusimak ureuëng peugah haba, saya nampu neuculok lé sikrek. Jadi jalan laju jih han macet. Bak teuntang iduek mandel nyan, nyang u yup nyan batas tenggorokan geumeudua. Mandel nyan geukira u ateueh. Apabila rasa kupi watée tajép bunoe na tinggai bak mandel nyan, watée tatueng ie seumbahyang takumur-kumur di depan saja ikeue. Ka, taba keudeh lam seumbahyang. Ka tamong seumbahyang teungku. Iteubiet ie babah teungoh tabaca Fatihah atau lain sebagainya. Iteubiet ie babah. Meujampulah ngon rasa kupi nyang meukumat bak mandel bunoe, ta'uet bateue seumayang. Kan biuk sagai? Biuk sagai nyan. Makanya disunnahkan dikala berkumur-kumur, watée takumur-kumur ie, geuyue peuhah tenggorokan, geuyue grok-grok ie, supaya ie tamong, iteubiet tamong keunan dicuco batas tenggorokan supaya gleh daripada rasa sesuatu nyang takonsumsi bunoe mi meutuwah. Meuseu ka lheueh tatueng udhu, tajép kupi. Bék lé tatueng udhu jeuet teungku, jeuet. Neupeutamong ie neugrok-grok ju. Meulhée goe grok-grok, alheuh nyan neujép ie putéh sigoe, ka beureuséh insya Allah. Makanya keuh dibutuhkan ilmu pengetahuan agama tentang ibadah salat. Sembahyang adalah bukan sesuatu yang bisa kita mudah-mudahkan ureuëng syik lôn. Nyoe lôn tanyong bak mi nyang berhadir hinoe ilée, walaupun pelajaran-pelajaran awai teuci tanyong ilée. Rukun sembahyang padum boh peukara? Ha? 13. Yang pertama, kedua, peue? Peue berlari droeneuh? Berdiri. Peue droeneuh hana paih neupeugah, peue punyueng lôn hana gét lé nyoe. Ya Allah. Pertama niet, dua berdiri. Lhée takbir, peuet Fatihah. Ka. Lôn tanyong di bak droeneuh. Na tom neukalon ureuëng seumbahyang teungku nyang dalam keuadaan masbuk? Nyang neukalon ureuëng seumbahyang dalam keuadaan masbuk. Idéh Teungku Imum ka geutakat. Itanyoe teulat tatamong meulasah nyoe. Bismillahirrahmanirrahim sampai selesai. Ka geubaca ayat pendek Teungku Imum. Bismillahirrahmanirrahim. Qul huwallahu ahad. Tanyoe ban trok di bak teumpat ie nyoe. Ban trok di bak teumpat ie nyoe. Pat ka kulhu. Ka keuh. Kiban teuh seumayang hana teuoh lé nyan. Siteungoh geumanoe lah inan. Idéh Teungku Imum geukadak ju keu biasa nyan. Lam yalid wa lam yulad wa lam yakul lahu kufuwan ahad. Sigohlom tadi. Iplueng aneuk muda nyoe tanyoe. Nyang siteungoh imanoe nyoe, iplueng ju lam biasa. Nyan kiban cara berdiri jih beutôi, berdiri beutôi ilée kan, siap. Hana lé na duku, icumok ju, puak. Nyan nasit ringan bacut. Nyan nyang leubeh parah. Tiga ngon Teungku Imum. Teungku Imum geutakbir juga nyan untuk geurukuk kan. Allahu Akbar, ka geurukuk nyan. Itigam nyoe tiga ngon itamong. Allah. Idroe ko teuk piasan mubuet ju meutuah, mubuet. Bamba nyang jeuet droe ko juga takat. Macam-macam ureuëng nyang mim tuah, nyan tanggong jaweueb hana ureuëng nyang. Meuka tapeubuet-peubuet ju. Jeuet meunan han jeuet mim tuah. Kon lagée nyan aturan salat. Kalau memang ka tertinggal, ya udah tertinggal ju hana peue. Enteuk berarti teuh masbuk kureueng saboh rakaat, teugob kai saleuem, tabeudôh keuli teuh. Eh? Nyan aturan dalam syariat mim tuah. Karena apa kon? Dalam Al-Quran ureuëng syiek lôn, neupeugah lé Allah Subhanahu wa Taala mi, "Utlu ma uhiya ilaika minal kitab." Utlu, bacalah, hai Muhammad, ma uhiya, apa yang diwahyukan, ilaika, kepada kamu, minal kitab, dari kitab Al-Quranul Karim. Wa aqimis shalah. Artinya, ketika Allah neuperintahkan kepada Rasulullah, "Utlu ma uhiya ilaika minal kitab." Baca olehmu, hai Muhammad, apa yang telah diwahyukan oleh Tuhanmu. Itu dari kitab suci Al-Quran. Laju neuperintah lé Allah, "Wa aqimis shalah." Langsung perintah seumayang nyoe. Nyoe arti jih meunoe. Artinya, perintah pertama perintah baca. Perintah baca, setelah baca kita mentadabburkan akan makna dari apa yang kita baca. Lheueh tatadabbur, ka meuteumé makna sesungguhnya sesuatu yang diwahyukan Allah di dalam Al-Quran, ka tateumé. Oh, nyoe berarti perintah. Peue perintah? "Wa aqimis shalah." Geuyue perintah sembayang rupanya. Peubuet teuk sembayang. Berarti baca teungku, pahami, peubuet. Lôn ulang, baca, pahami, peubuet. Uroe nyoe teungku, uroe nyoe. Baca, pahami, peugah keu gob. Uroe nyoe, uroe nyoe. Neukalon uroe nyoe, nyoe teungoh marak. Marak that uroe nyoe, baca, pahami, peugah keu gob. Baca, pahami, peugah keu gob. Nyoe umum kejadian. Padahai pada dasarnya kita disuruh membaca, lalu memahami, lalu mengerjakan. Lheueh tapeubuet droe teuh. Kita rasa-rasalah kan. Lôn ka lheueh lôn baca meunoe peurintah dan ka lheueh lôn peubuet. Insya Allah ka troh bak jalan Allah nyang neubi rahmat. Sayang kepada saudara-saudara lôn, ajaklah orang lain. Lheueh peubuet droe. Nyoe droe han teumé peubuet, lalé bak peugah-peugah droe. Lagée si keureubeuen bunoe teupeugah kana. Ka rata mimbar, rata mimbar Jumat, mimbar uroe raya neukira mandum. Ubena teungku-teungku mandum peugah, "Mi, neusi keureubeuen mi bék tinggai. Meunyoe hana péng teungku, jeuet mutang neusi teungku keureubeuen lam uroe raya nyoe." Meukuboh ié babah. Watée geutreun teungku nyan, tatanyong teungku ka lheueh neukeureubeuen, nyang keuh nyan nyang gohlom. Meunyoe keu gob meukuboh ie bah bak pakat. Nyoe keu nyoe geutanyoe, baca, pahami, peugah keu gob. Droe han teumé peubuet. Ha, saboh teuk bab seudeukah. Neumeuseudeukah teungku, seudeukah nyan ipeujiôh bala geutanyoe, itulông di alam barzakh, di yaumil mahsyar jeuet keu peulindong geutanyoe, yaitu geupeupayong ngon seudeukah teungku. Seudeukah ipeujiôh bala, jeuet ipeujiôh peunyakét, ipeupuléh peunyakét. Ka hék geu ureueng ka ubat. Tatanyong nibak teungku, teungku droen ka lheueh meuseudeukah, han kuteumé, sabé-sabé gob meuseudeukah keudroe. Mangkang galak tajoe-joe teu teungku. Hai na teungku model nyan, bék salah. Pane mandum teungku droen. Droen asai ka takheun keu teungku seunang that. Maksud jih bék meunan lah. Karena peurintah takalon ilée ayat bak nyoe. "Utlu ma uhiya ilaika minal kitab wa aqimis shalah." Itanyong teuk lé ureueng. Geuyue seumbahyang nyoe. Geuyue seumbahyang, geuyue peudong seumbahyang. Keupeue lé seumayang? Maka Allah Subhanahu wa Taala mi, takalon konteks daripada ayat nyoe, Allah kon neuyue mantong, Allah neubri penjelasan. Lheueh neupeurintahkan neuyue baca bak Nabi, tapahami maknanya, lalu kita mengerjakan salat sebagaimana diperintahkan Allah Subhanahu wa Taala, Allah geujelaskan ukeue. "Inna salata tanha anil fahsya'i wal munkar." Bahwa sesungguhnya sembahyang itu dapat mencegah engkau dari perbuatan keji dan mungkar. Ureueng nyang tem peudong salat, ureueng nyang sembahyang teungku meutuwah, nyan han lé toe teungku meutuwah. Han lé toe bak geupeubuet buet keuji, buet mungkar, buet zalim, buet maksiet, han lé toe. Kenapa? Karena jiwanya telah dirasuki dengan lezatnya ibadah kepada Allah Subhanahu wa Taala. Nyan pada dasarnya demikian. Sembayang icegah jiwa geutanyoe dari buet-buet nyang hana gét. Contoh jih, contoh. Lagée geuseuôn keupiah nyoe. Ureuëng geuseuôn keupiah, nyang geuseuôn keupiah. Kon ka malem. Ban ta-eu ureuëng seuôn keupiah, peue ureuëng malem? Gohlom teuntée teungku meutuah. Biasa jih ureuëng malem geuseuôn keupiah. Gohlom teuntée ureuëng seuôn keupiah nyan malem. Tapi ngon na taseuôn keupiah leubeh kureueng. Taseuôn keupiah nyoe, ban tajak takalon ureuëng deungon geumeu'en batée, na'uzubillah. Roh tajak duek keunan teungku. Awaknyoe teungoh meu'en batée. Taduek tanyoe, ikheun lé jiwa geutanyoe. Keupiah teu ulée teungku meutuah. Teungku, keupiah teu ulée. Oh nyoe. Cit roh tawéh teungku. Roh tawéh. Pakon? Bék tapeumalée ureuëng seuôn keupiah duek lam lungkiek maksiet teungku meutuah. Demikian halnya ibadah salat. Sembayang uroe nyoe kali tasembayang teungku. Maka menjadi satu pertanyaan kepada kita kaum muslimin, ya, umumnya kepada seluruh kaum muslimin Aceh. Neusitanyong kepada diri pribadi teuh. Ilôn na pernah itanyong lé ureuëng non muslim, lé kafé, itanyong bak lôn meunoe, "Pak Ustadz, kalau orang Islam itu kan salatnya sehari kan lima kali kan?" Nyoe lôn peugah. Itu perintah wajib lima kali. Kalau kita satukan dengan perintah yang sunnah, itu lebih kurang. Bahkan satu hari itu bisa mencapai 50 kali. Sunnah-sunnah di dalamnya taseumbahyang mandum nyan trok 50 goe. I kafé bunoe seungkak lafah, teudong nafah hai teungku. Entah nyang droe man pajan teupeue teudong nafah, hai hana lé peuleueh nafah ku. Berarti ka teudong. Itanyong lé kafé nyan, nyoe beujeuet keu peulajaran keu geutanyoe bansa Aceh. Itanyong lé kafé nyan, "Teungku, kalaupun ia orang Islam itu salatnya sehari lima kali, Teungku, bagaimana hukumnya jika orang Islam memakan hak orang lain?" Kupeugah ilôn watée ka teumanyong bék ngon kata-kata puitis meunan lah, ngon bahasa droe laju. Enggak, maksudnya boleh enggak makan haram? Kupeugah ilôn hanjeuet. Bahkan siapa yang melaksanakan salat dengan sebenar-benar salat, dia mengerti mana sunat, mana rukunnya, mana syaratnya, dia mengerti. lalu dia kerjakan dengan keikhlasan lillahi ta'ala, insya Allah jiwanya terjaga daripada perbuatan yang dilarang oleh Allah Subhanahu wa Ta'ala. Ikheun lé kafé nyan peue? Tapi apa yang Pak Ustadz sampaikan itu jauh panggang dari api. Maksudnya apa? Ya, saya lihat itu banyak orang salat yang makan haram. Nyan hana kuteupeu peugah lé kèe. Hai ureueng teumayang tapi hareuem mantong ék, nyan hana teungoh peugah meunyoe nyan tanyong nunggu. Neusi cèp droe keudroe teuh. Ha? Neusi baca droe keudroe teuh. Lôn hana peureulèe lôn jak kheun keu gob malam nyoe nunggu. Ha? Teungoh lôn neupeuingat droe lôn. Ya Allah, lôn na lôn sumbayang siuroe limong boh watèe. Malém lôn hana, ya Allah. Saléh pih gohlom, ya Allah. Tapi malam seumpat, walaupun hana seuréng sigoe-goe na lôn salat tahajud. Pernah lôn klik, lôn rhot ie mata bak Droeneuh, ya Allah, lôn lakèe amphon desya lôn. Tapi, ya Allah, baroe roh lôn pajoh péng aneuk yatim lôn, nyang keudroe teuh tapeugah ngon dua. Pakon uroe nyoe seumbahyang hana tawéh-wéh di meuseujid? Bahkan teuh meuratéb teungku, keupiah itreun keudroe ukeue meunoe. Sabab saléh that bak ratéb, "La ilaha illallah, la ilaha," karab-karab maté. Tapi hareuem uwot. Atra gob mantong ék geuh. Jadi yang sembahyangnya untuk apa? Yang makan haramnya itu apa? Han nyambung. Atra gob, atra gob teungku meutuah. Man teungku, peue salah teungku, eh? Peue gara-gara geuseumbahyang, kan? Kon gara-gara geuseumbahyang, gara-gara hana beutôi geuseumbahyang. Asai hana beutôi taseumbahyang, teuka lagèe nyan teungku meutuah, hana meuri jih. Maka jih takalon teuh kondisi di Aceh lagèe nyoe teungku meutuah. Royang rayo teungku sengét lé sigoe keunoe sengét, hana soe pakoe lé teungku meutuah. Gob hai peureumeun lé masalah kemaksiatan, kemungkaran, kezaliman di mana-mana, semuanya lepas tangan. Kita harap-harap ada pemerintah. Ikheun lé awak-awak dewan bak lôn, ini ada bapak dewan dan lôn lakèe meu'ah. Ikheun lé awak nyoe, teungku, iron tasabe neukheun keu pemerintah. Icah ku kiban kukheun. Nyang peureulèe lôn keumeuk tanyong teungku meutuah, ya, ini seluruh pejabat-pejabat pemerintahan nyang na di Aceh. Tidak malukah kalian? Gaji awak droeneuh nyan ngon péng pajak nyang ikot ie reuôh rakyat nyang imeukat rak-rak kacang, rak-rak molen nyan teungku meutuah. Nyang ikot 2-2 ribèe, 5-5 ribèe. Puwoe nyan hana teuho pi péng nyan. Lé hôi plueng hom, ilôn hana lôn eu sabab. Ipeugah awak nyoe maka jih pajak nyan wajéb bayeue pajak teungku. Wajéb bagi awak droeneuh nyang na péng teungku. Lagèe kamoe hana péng peue bayeue pajak. Amdeh ka neupeupré keudéh keu ureueng gasien. Neueu han meulomba-lomba ureueng mita jeuet keu gasien. Ya kan? Lagèe baroesa, watèe pendataan zakeuet fitrah. Zakeuet fitrah lam puasa. Ka jak data lé keupala duson teungku. Ha? Droeneuh ho roh, ilôn gasien teungku, padahai moto di sampéng. Mandum peureulèe keu gasien. Makanya sekali-sekali ya, itu kebijakan dari pemerintah, buatlah keistimewaan kepada kamoe-kamoe gasien nyoe. Kamoe gasien mupreh-preh di kebijakan pemerintah itu yang bisa membahagiakan hati fakir dan miskin di Aceh. Sigoe-goe neupeugöt kebijakan, berarti untuk fakir dan miskin, nyan listrik hana payah bayeue. Pajak Honda hana payah bayeue, nyan ka mumang ureueng kaya teungku. Teuingat ureueng kaya nyoe ka jeuet tapeugati-peugati droe. Nyang keunan ramé ureueng gasien teungoh. Han teumé rasa maksud jih teungku meutuah. Ipeugah awak nyoe wajéb teungku tabayeue pajak untuk ipeugöt jalan, karena jalan nyan dari péng pajak ipeugöt. Han kupatéh kèe. Awak laén hom ipeungeut, ipeungeut. Irok han jeuet ipeungeut sabab carông, ureueng carông meunan han jeuet ipeungeut. Jinoe ipeugah ipeugöt jalan. Jalan ipeugöt dari saboh petak keu dua boh petak, tapi pakai keu lahan parkir, nyang rayeuk jalan pat. Nyan lahan parkir, na po teungku meutuah nyang pike kiban droeneuh. Maka jih di Aceh meuteugah-teugah asai ka raya su, ka meulungkée bacut, ka na boh dugok, ka na boh soh, nyang ka jeuet mat ulée. Teuh-teuh baca surat hana muphom cit. Pokok jih ka jeuet keu ulée lé. Ya keu ka ilhap teuh. Aléh kiban teuneuk peuteunteram lom Aceh nyoe. Makanya konsekuensinya, kita kembali kepada dasar. Nyoe pakon meunoe ka goyang gayée Aceh nyoe, sumbayang le hana jeulaih. Kita perbaikilah salat. Hai mantong ék ata-ata ureueng gasien teungku, ata fakir miskin mantong ék tauet atra gob. Nyoe meu'ah. Bapak Geuchik, lôn lakée meu'ah bri that, perangkat desa inoe lôn lakée meu'ah. Payah lôn ulang beuôk seujarah. Peue seujarah teungku? Seujarah watée iteunak kée jameun lé keuchik Aceh. Na teuingat na? Pernah lôn peugah lam dakwah, droeneuh keuchik-keuchik nyang pernah neupajoh péng, péng inong janda, péng BLT, neupulang keudeh péng gob. Iteunak kèe ban saboh Aceh. Ibeudôh-beudôh duek, ubena grup-grup keuchik kirém mandum, ka teunak, ka teunak. Meuteu'oh gleh-gleh that, peureuté Aulia tujoh nyang baroesa idrop nyan lé keuchik langèt keudua hom. Tapi tenang, tenang, tenang. Kepada tim inspektorat KPK, ka lheueh kutelepon ilôn kuyue peugleh babeh. Ka treun that, ka ci sidik that. Nyang gleh-gleh ka peuleueh, bèk ka peukumat nyang kon-kon. Karena tidak semua terlibat. Na si Teungku meutuah nyang gleh-gleh peumimpin di Aceh, na kon mandum. Sidroe dua, lhèe, peuet, limong, nam, tujoh, lapan, sikureueng, 10. Nyoe tanyoe Teungku, ini kita introspeksi lah, kita cross check diri kita masing-masing. Mandum teuh. Pakon cit lôn uroe nyoe ureueng ibadat? Ha? Ureueng bina na acara-acara keagamaan, lôn peuduek seudeukah, lôn tem meuseudeukah, lôn hadir bak teumpat acara nyan. Tapi pakon uroe nyoe Teungku meutuah hak gob mantong geutanyoe ék teuh ata gob. Bahkan na nyang cok péng nyoe Teungku buka usaha. Teungku meutuah ayah nyang berbahagia nyang na bansigom nanggroe Aceh nyang geutanyoe peumulia. Ya. Geutanyoe jeuet keu peujabat Teungku, nyoe meu'ah, nyoe meu'ah. Geutanyoe jeuet keu peujabat lam gampông Teungku. Keubeutulan na iteubiet péng gampông, tacok péng nyan Teungku, tabuka usaha geutanyoe. Ini kita pinjam Teungku. Dua Teungku. Bukan kita selewengkan péng gampông, tapi dengan ranah tapinjam siat, tabuka usaha dan trok tanggai untuk tabagi. Ya, apakah di BLT-nya atau ke gaji perangkatnya atau apa saja. Tacok tapakèk siat Teungku meutuah. Watèe tapakèk nyan Teungku, makmu tanyoe. Jadi tabuka saboh keudè, kana dua boh keudè, kana lhèe boh keudè. Pertanyaannya, bak soe neulakèe idin nyan? Hanjeuet Teungku meutuah. Meunyoe ka itamong keupada ranah gampông, berarti mandum kepemilikan nyan ada masyarakat lam gampông nyan. Kecuali tapeugöt pengumuman. Makanya harapan geutanyoe bersama, apabila geutanyoe jeuet keu seorang pemimpin, watèe abéh masa jabatan, serah terima jabatan, tapeugah lam serah terima nyan pada masyarakat lôn, seulama lôn duek keu peumimpin droeneuh, kadang na pernah lôn pakèk péng gampông untuk keunoe Teungku, na neubi idin Teungku, idin. Cukup indah. Akhir masa jabatan tanpa ada pertikaian, tanpa ada menyinggung perasaan daripada masyarakat. Sama-sama kita menjaga. Nyoe keuh harapan geutanyoe Teungku meutuah yang berbahagia. Tanyoe nyoe jeuet keu peumimpin Teungku, sama-sama kita menjaga persatuan kesatuan dalam gampông supaya bèk reutak. Uroe nyoe rata gampông jeuet neukalon Teungku. Gampông nyoe ilôn hana lôn teupeue. Karena gampông nyoe pakon hana lôn teupeue, hai meudakwah ikei ka hana jeulaih meunyoe. Ayo, nyoe malèe lôn keu Abu Imum Syik, keu Teungku Imum malèe lôn. Berarti nyang telepon lôn dakwah kon perangkat, kon masyarakat. Soe cit? Abon Bukhari telepon. Watèe telepon lôn tanyong Abon, nyoe keu rekan na watèe droeneuh dalam watèe dekat nyoe untuk menyambut 1 Muharram, lôn peugah tanggai 29 nyoe, ilôn keunong di Aceh Selatan. Meuseu tapeuseuk ukeue nyan jeuet. Ci lôn tanyong ilèe. Jadi teuingat lôn kon, Abon Bukhari pat geuduek keudroe geuh. Nyoe dakwah sinoe. Ék nyoe nyoe. Maka jih hana, lôn kheun hana jeulaih, hanjeuet. Karena padum uroe kemudian na geutelepon lé sidroe masyarakat cit. Lôn lam perjalanan di Aceh Selatan. Meutuji teuingat lôn meunoe, maka ilôn hana lôn tu'oh kiban kondisi masyarakat, ilôn hana lôn tu'oh Teungku meutuah. Kiban perangkat inoe, kiban masyarakat, nyang peureulèe lôn keumeuk peugah. Rata gampông di Aceh le hana kur antara keuchik ngon perangkat tuha peuet. Teungku Imum ngon tuha peuet cocok ngon geuchik hampah. Pakon meunoe ka bansa lôn? Pakon meunoe ka lé? Maka jih dari jameun ka kupeugah nyoe alasan jiplè péng keunoe u Aceh oleh pemerintah Jakarta nyang keu nyoe Teungku meutuah. Ujong-ujong nyang keu lagèe nyoe jeuet keu paké sabe bansa teukeuntok gara-gara péng. Nyoe teuka tapeugah meunoe, gohlom teuhah lom pikeran. Nyang baroesa sampai jak demo keudeh Teungku Banda Aceh. Han sép lé masa jabatan payah peuék, beuna 8 thon sapo. Kon han jeuet, jeuet, neulakèe ju, meusampai maté pih jeuet bèk treun-treun, hana peue cit. Cuman lôn sayang, tanyoe jipeubeda deungon undang-undang pemerintahan Aceh, supaya geutanyoe mangat hi beda provinsi Aceh ngon provinsi laén. Meunyoe ka talakée masa jabatan kepala desa 8 tahun, artinya hana lé beda Aceh ngon provinsi laén. Nyoe nyang lôn khawatir. Kan hanjeuet. Apabila memang droeneuh punya kemampuan untuk memimpin desa untuk lebih baik ke depannya, apa salahnya? Bahkan kon saboh periode, tamah. Kita masyarakat juga mendukung kalau memang beutôi. Meunyoe salah nyoe, maka sama-sama kita perbaiki. Bék keu peurangkat mantong. Teungku Imum, aneuk muda ho, aneuk muda. Na pernah hadir meunasah, bék gadoh salah gob saja pih droeneuh. Ka teungab aneuk muda, nyang takaru keudroe ka teungab. Keu lewat nyoe bék lé ka tutoe, bék lé ka tutoe, karu geutanyoe. Na tom neujak-jak u meulasah, aneuk muda. Aneuk muda! Na hadir u meulasah! Iban tower awai patah geulong angén. Droeneuh beuseumangatlah, peugét persatuan geutanyoe lam masyarakat, beuhadir cit u meulasah. Bék meulasah jeuet almarhum. Teukhé gob, na kajak u meulasah. Singoh kujak. Sidroe ureuëng lapan uroe sapoh hana ijak u meulasah, almarhum. Meulasah. Pajan udeb lom, enteuk teuka toe puasa nyang ka udeb lom. Neujak u meulasah, aneuk muda. Nyang gohlom kawen, deukati keuchik, lakée péng gampông yuk. Nyang gohlom-gohlom kawen. Na nyang gohlom kawen. Nyan nyang gohlom kawen bék susah neuh. Bék susah neuh meutuah. Cuma meunoe droeneuh aneuk muda kan jinoe hai yue meuh, alhamdulillah kan. Hana peue that neungieng-ngieng ateueh aneuk dara teungku. Nyoe na janda-janda saboh aneuk ka jeuet keureuling tuju. Di aneuk dara lawét nyoe pih lagée hana pikeran pih jih. Kon bak laga, si mayam 3 juta 700 kali 10, 37 juta. Keu kutem bloe leumo kurban. Sayanglah, aneuk muda ka teudahe-dahe iduek peue jaga nyang ka peureulée kawen. Meumurah beu. Aneuk muda lôn peurunoe iéleumé hikayat uleue saboh bak droeneuh. Watée meurumpok ngon aneuk dara neulakée meukawen, neukheun meunoe sikrek. "Dek, bék yo, Dek. Bak abang dumpeue na, Dek. Peue-peue nyang kalakée dumpeue na. Nyang bék kalakée meuh ngon pirak, meunyoe tanoh cak ba raga-raga, Dek, rumoh." Sayang, bék sampai terjadi hal-hal yang tidak kita inginkan. Neupeumurah. Mi, neupeugah lé Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, ureueng inong nyang paleng gét nyang neupeumurah jeulamé nyoe. Nyoe, man teungku teumpat éh, teumpat éh tabicarakan ikheun teuk. Kok jih jeulamé that ka murah keu jeuet. Mi, nyoe mantong neuingat ilée, kata Rasulullah, ureueng inong nyang gét, ureueng inong nyang murah jeulamé, pertama. Ka murah. Nyang keudua, ureueng inong nyang paleng gét nyang bagaih mumé. Nyoe Nabi peugah, Nabi peugah nyoe kon lôn, lôn lak sampoe keuli teuka. Lôn ulang, ureueng inong nyang gét nyang geupeumurah jeulamé, ureueng inong nyang gét nyang geumeukawen bagaih mumé, ureueng inong nyang gét neupeugah lé Nabi nyang teurakhir, nyang le keuturonan mi meutuwah, meuaneuk beuleu. Nabi yue, Nabi yue. Bék tanyoe uroe nyoe meunikah teungku, enteuk malam, peugah bak lakoe, "Bang, bék ilée tameuaneuk jeuet. Ngon putra tatunda, kan bék ilée lôn keuneuk jogét-jogét lé keudroe ku babah TikTok. Nyang meuseujih bék ilée bagaih that mumé, sabab meunyoe ka mumé hampah lé ngon dua." Nyan ka neueu ureueng mumé thon-thon tinggi dum uroe nyoe hana adab. Abéh hanco ka, adat-adat budaya di Aceh ka abéh hanco. Na ureueng mumé uroe nyoe ijak u pasai teungku ngon bajée piyama, ci neujaweueb teuka. Na kan? Teungku utak ka bak tu'ôt. Malée hana lé teungku meutuah. Ka jeuet cit ya inong, peue hana lakoe, lakoe pih lintah keunong bakong. Kai peugah nyoe hanjeuet, nyoe hanjeuet dek meunoe, nyoe hana adab, jak gantoe pakaian. Dum uroe nyoe di Aceh kejadian, pakon tabiarkan meunan. Makanya sekali lagi, ya, kita suarakan kepada pemerintah, tolong buat razia. Nyan keudè-keudè uroe nyoe, kafe-kafe nyang dum timoh lagèe timoh kulat bak musém ujeuen di Aceh, nyan watèe seumbahyang teungku neutôb siat. Atawa meunyoe bèk itôb teungku, ureueng bèk na lam keudè. Le di Bireuen ka lheueh lôn satron teungku meutuah. Ha? Ya leubeh-leubeh dari dalam dari jalan rayeuk nyan, sepanjang jalan dari peue kheun nyoe, Cot Bada phon sampai troh lewat kota Bireuen teungku. Nyan agak u dalam bacut na kafe-kafe tersembunyi teungku. Watèe trok watèe seumbahyang teungku, moto-moto mewah dum binéh jalan, lam keudè ureueng dum teungku, hana seumbahyang. Soe peugah nyoe, ngon mata nyoe lôn kalon. Arti jih hana lé, maka jih kita instruksikan kepada pemerintah nyang ata lagée nyoe neujak razia siat. Bék watée-watée ka toe puasa eunteuk teukeujot lé awak nyoe, idong lé razia meudua goe eunteuk keukeuh hana mangat sagai bak ngon. Beubeutôi-beutôi lah neupakoe agama beu. Ka neueu di agama ka tingét-tingét ka tirong. Tapi kita seolah-olah semuanya diam. Lagée-lagée hana merasa bertanggung jawab. Peugét laju peue-peue nyang galak teungku meutuah. Nyoe jeuet neukalon teuk lé nyoe teungku meutuah, lé neukalon. Na ureuëng lom di Aceh nantinya akan ipeugét acara menyambut tahun baru Islam dengan acara-acara kafé di Aceh. Keuneuk eu aneuk asoe tham. Mandum ikot-ikotan nyoe. Maka jih han salah dalam kitab karangan Imam Ali Ad-Daqqaq pun neunakal inan lé Imam Nawawi teungku meutuah. Pun neupeugah, "As-sakitu anil haq syaitan akhras." Apabila lé gata ka geujok iéleumé lé Allah, tateupeue nyan maksiet, tateupeue nyan mungkar, nyan hanjeuet takeurija, tapi droeneuh neunonton ikut bersama mereka tanpa kalian cegah, maka as-sakitu anil haq syaitan akhras. Allah geucabot pangkat droeneuh. Apakah droeneuh yaitu sebagai ketua MPU kah, dinas syariat kah, departemen agama kah, roh droeneuh inan nyang kalon kemaksiatan tanpa kalian cegah? Kalian itu disandarkan dengan titel syaitan akhras oleh Allah Subhanahu wa Taala. Nauzubillah. Syaitan akhras adalah syaitan bisu meutuah. Tanyoe tateupeue nyan kemaksiatan, itu kemungkaran, bék neuiem, tapeugah-peugah supaya seulamat teumandum. Ya, bak-bak kafe-kafe ka na musik, ka ngetren Aceh. Musik-musik kok ngetren-ngetren ka, meusapat lah inoe-inoe agam keunan. Pat teungku neujak daerah nyan. Saya ka trok lé keunan Bireuen lé ho ka keunoe, nyang ka trok keunoe meujalan boh dah trok lé. Nyang hireuen lôn teungku semuanya diam. Leubeh-leubeh teungku nyoe lôn lakée meu'ah. Rayeuk that lôn lakée meu'ah keupada gurée-gurée lôn. Tanyoe ureuëng-ureuëng dayah pih bék keunan tiep sabe puwok. Ka jeuet awak nyoe teungku adalah kita sebagai penasehat, pencegah daripada kemaksiatan dan kemungkaran. Meunyoe tanyoe-tanyoe pih ka roh keunan lam bak kafe nyan tapeusabe puwok teungku. Ikhém gob. Ka sajan tengok. Tatreun ngon moto keupiah teuulée saboh-saboh, reudak na nyang hana tinggai reudak. Duek sapat ngon awaknyan keu meutuah. Igob isut HP ubé-bé noe nyoe. Itanyoe kareuna meuteungku sangén keu ubé-bé jeuet HP teutu. Peue ineuk tam igob? Peue hanjeuet teungku? Bék sapat keunan teungku. Karena ketika mereka berbuat kemaksiatan, na geutanyoe nyang cegah. Meunyoe tanyoe ka roh keunan, soe cegah teungku? Ikhém gob. Ikhém gob teungku meutuah. Makanya kondisi Aceh hari ini tanpa ada yang memperdulikan dalam ranah syariat Islam. Apakah mereka orang yang berdasi ataupun orang yang pakai peci santeut teungku? Peue nyang meudasi, peue nyang meupeci. Maka jih bék keunan tapeusok-sok teungku meutuah. Nyoe nyang cukup lôn sayangkan. Mandum teutap seumike biôk-biôk sapo teungku meutuah. Takalon kondisi uroe nyoe si cukup meuprihatin, aneuk miet uroe nyoe teungku meutuah. Aneuk miet lalée ngon judi uroe nyoe teungku meutuah. Ngon game online, bék takheun judi aneuk miet. Nyang cék-cék teungku teupeh ngon game online. Aneuk muda uroe nyoe teupeh ngon judi online. Nyang tuha-tuha, neujaweueb ju keu droeneuh, na peue malée teuma memang tukang thok-thok boh teureutôk. Luar biasa teungku keurusakan di Aceh. Meunyoe peureulée neuneuk kalon teungku, neudong ju di setiap ATM nyang na di Kabupaten Bireuen, po-po 3 malam ka transaksi na teungku meutuah. Seolah-olah hana lé pihak-pihak berwajib yang merasa bertanggung jawab dalam hal nyoe. Makanya tidak salah, watée diundang lôn u batalion 113 teungku, ya, saya kompromi dengan Bapak Danyon, "Pak, tolonglah agama Allah, Pak. Sabab i luwa idéh hana soe tem pakoe lé agama, Pak. Apakah mereka yang pakai dasi atau yang pakai peci, kita tidak bisa harap 100% kepada mereka. Pak Danyon, turunkan anggota Bapak. Neupeutreun, Pak, tentera-tenteranya, neuyue sipak itaat yang melanggar daripada aturan syariat." Ih, tentera teungku pantang tapeugah meunan cit ibeudôh kok-kok, ih. Nyan teuh padum goe na diundang pidato keunoe batalion ka lôn peugah. Nyoe meunyoe han ék lé lôn instruksikan, han ék lé ta neuindahkan, hana tem pakoe ateueh peue nyang lôn sampaikan akan trok keujadian nyoe. Deuh nunggu. Ilôn kujak kupeugah deh, kupeugah bak tentera ka peutreun ju dua boh nyan, Rio, ka sipak saboh-saboh deh. Teungoh mugreb, teungoh ipeugah iyah. Hana lé jiboh yuem keupada agama Allah. Ci neupike that ureuëng syik lôn. Ci neupike that tanyoe sama mandum. Ketika azan dikumandangkan, Allahu Akbar, Allahu Akbar. Na ureuëng nyang hana meurasa terpanggil, nauzubillah. Ho ka tamé utak, ya Allah. Iduek keudroe bak keudè. Maka jih sigoe-goe tanyoe takheun keu Muhammadiyah. Mai deungoe lé awaknyan malée tanyoe. Takheun Muhammadiyah hana beutôi, hana jeulaih awaknyan, begini begitu, hanjeuet mulod, hanjeuet kunut, hanjeuet nyoe, hanjeuet jéh. Muhammadiyah nyoe kali iboh kupi, teungoh igawa-gawa kupi. Allah! Itôb kupi teungoh. Ustaz, itu azan udah panggil, ya? Ijak weh. Ih, apa geutanyoe teungku? Ka hayya 'alas shalah, jak boh kupi tu. Galak dia. Nyoe fakta teungku. Sebenarnya hanjeuet tapeugah inoe na teungku kamera tabai kan, dumpu geutarek kan. Nyang meunyoe lé awaknyan ikhém teunang that, ka beutôi awaknyan. Pajan beutôi awak kah? Nyoe gohlom Ahlus Sunnah wal Jamaah gohlom beutôi. Ikhém teutap geuh nyan dikupeugah. Meutu jih malée teulah. Malée. Watée ka azan, bu meuri. Neupatéh mi, neupatéh. Bui. Na tan neujak-jak lam glé. Neuturi bui. Sigoe-goe watée na bui kan neulum, watée azan bui kiban kondisi. Bui juah that, juah that bui. Uroh meunoe jih. Cuman bui jih terbagi dua, na bui glé, na bui kota teungku. Na tom pernah neudeungoe cerita nyan? Bui jih na bui glé, na bui kota teungku. Tapi kan, dak dum brok-brok bui glé, leubeh brok bui kota teungku. Ilôn ka lheueh lôn lum saboh meuka lôn teupeue. Bui glé, jih harôh meunan teudong-teudong meunan ngat peunasaran droe, jadi droe ka neupreh-preh meunoe. Bui glé, ilôn lôn eu mi, pernah saboh uroe, icungke boh bi Teungku Imum. Boh bi Teungku Imum icungke. Lôn eu hana iba aneuk, sidroe icungke. Lheueh ipajoh sigoe troe, iwoe, itanyong lé aneuk bui. Ma bui. Babah meungom-ngom that goe. Sara meungom-ngom nyan ipeugah, "Ka lheueh kucungke boh bi Teungku Imum bunoe." Ikheun lé aneuk bui, "Hana neupuwoe dua krek, meunyoe ék pajoh keudroe." Ijak aneuk bui keudeh, meunyoe na pajoh, meunyoe hana gisa. Arti jih peue? Ideh pajoh keudroe gai, yah bui, ma bui, pajoh keudroe, hana puwoe keu aneuk. Meunyoe bui kota, lheueh uet keudroe, pasoe lampang puwoe keu aneuk, puwoe keu peurumoh, maka cukôp paléh bui kota. Nyang kadang-kadang hana geuh turi droeneuh bui kota, enteuk neu-WA lôn saboh kupeugah. Cukôp paloe. Binatang sendiri watée dikumandang azan, teungku, mandui piôh. Mandui piôh. Cuman yang menjadi pertanyaan, SPBU yang na di Aceh, SPBU. Watée azan mugreb, teungku, mandui peugah waktu salat. Watée seumayang Isya hana geuh peugah, ya? Seumayang suboh hana geuh. Beumandum peugah peraturan nyan sigoe teungku meutuah. Mangat itu'oh Aceh. Sebenarnya peraturan di Aceh sebenarnya watée seumayang Jumat si meumoto jeuet na bak jalan. Meunyoe daerah Bireuen, alhamdulillah, nyan lôn kalon ngon mata ulée, dari Polwan, polisi wanita. Itu tetap dikerahkan oleh Kapolres untuk peuaman jalan masjid-masjid yang na di binéh jalan. Maka lôn suarakan, lôn bri masukan sedikit kepada Bapak Kapolres atau para polwan-polwan, neuseutôp moto-moto nyang lewat. Meunyoe neu-eu ureueng inong lewat, meunyoe neu-eu ureueng agam neutampa sigoe empat seumeujid. Hana meu'oh sibok Jumat-Jumat peue. Ha? Ka sibok that. Jumat tetap Jumat, teungku meutuah. Memang ada keringanan bagi musafir ketika Jumat. Tetapi hukum musafir bak uroe Jumat peue hukum? Neujak bak Abu neujak tanyong. Pane jeuet safir bak uroe Jumat, uroe Jumat geuyue duek geuibadat. Nyang meunan teungku meutuah yang berbahagia. Watée sumbayang kita, tolonglah kita peduli ureueng syik lôn. Tanyoe aneuk-aneuk juga, mi, aneuk miet i rumoh tapeugah, "Neuk, salat neuk." "Ilôn mi, meu'ah." Ilôn jameun teuntang arwah abi lôn, Allahummaghfir lahu, droeneuh nyan. Pernah neukheun bak lôn meunoe, "Ika ka lheueh seumayang?" Ilôn siat teuk mantong. "Ka lheueh seumayang?" Siat teuk. Meuseu kutanyong pajoh bu na tom kakheun siat teuk? Keu hana. Meunyoe hana ka seumayang, hareuem ka pajoh bu lôn, geukheun lé abi lôn, hareuem ka pajoh bu. Pakon? Allah geubri raseuki keu lôn, lôn ibadat. Ikah ka tem ibadat, pajoh raseuki Allah, meunyoe han ka tem, bék pajoh. Nyan keujam, memang keujam Teungku didikan ureuëng syik, tapi alhamdulillah, uroe nyoe meunyoe tingkat gazan gohlom lôn ibadat, meunyum, "Ya Allah, ék na idin, ya Allah, lôn gilho bumoe Droeneuh untuk lôn mudeb." Ci neupike siat troh keunan. Rayeuk that fadilah ureuëng syik lôn, rayeuk that Teungku meutuwah masalah geutanyoe meunyoe teukeudi tinggai seumayang. Dikisahkan dalam kitab Jauhar, dalam kitab Jauhar, pernah suatu ketika Nabi Allah Isa alaihissalam melintas pada saboh qaryah. Qaryah di sinoe bisa taartikan dusun, bisa taartikan gampông, bisa taartikan kecamatan. Artinya qaryah, tempat ditempati oleh beberapa manusia atau banyak ureuëng nyang qaryah. Suatu ketika Nabi Allah Isa neulewatlah pada satu qaryah, atau supaya indah bacut cara penyampaian mi, lôn boh gampông geutanyoe mantong. Gampông geutanyoe Cot Mé nyoe. Saboh uroe Nabi Allah Isa alaihissalam geulewat rot gampông Cot Mé. Tapi neudeungoe beutôi cit, bék teungoh neutanyong bak Teungku Imum. Teungku Imum, peue tanggai geujak Nabi Isa jameun keunoe? Nah, ita peuglah him nyan. Meuseu jih nyoe contoh, contoh Nabi Isa geulewat bak gampông Cot Mé. Geulewat Nabi Allah Isa, berarti meunyoe perbatasan gampông tanyoe ngon gampông peue bak jih? Ha? Meujuah-juah, jih karu. Putra. Babah Dua. Babah Dua. Kon teuk dah peugah lom, pokok jih Babah Dua nyang lôn deungoe, ka keu Babah Dua ju. Nabi Allah Isa alaihissalam neulewatlah untuk melintas pada gampông Cot Mé. Tiba-tiba bak perbatasan geuneuk tamong gampông Cot Mé, bak perbatasan, neukalon lé Nabi Allah Isa bak kayée cukôp ijo deungoe. Kôb ijo bak kayée, boh kayée kôb that jai, boh u neukira, mu jih patah teungku nyang dum jai boh. Óh lheueh nyan penghijauan bak rambot, bak mamplam, imu boh teungku banjir. Takjub Nabi Allah Isa alaihissalam. Dalam hati Nabi Allah Isa, "Subhanallah, gampông Cot Mé nyoe, rahmat Allah Subhanahu wa Taala rayeuk that bak gampông nyoe." Neukalon lam lueng, lam lueng, na ie teungoh ilée meurek-rek, ie cukôp jeureunéh mi. Gleh ie leubeh gleh dari ie RO awak nyoe. Gleh that. Aneuëk batée nyang na lam lueng nyan meukilat, meucahya. Neukheun lé Nabi Allah Isa, "Subhanallah. Berarti taat that ibadah ureuëng gampông nyoe." Maka Allah geuplè rahmat nyang cukôp rayeuk lam gampông nyoe. Neulewat laju Nabi Allah Isa meulintas gampông nyoe. Lewat ju. Neukalon lé Nabi Allah Isa, di setiap perjalanan, hana gampông nyang menyamai rahmat Allah lagée gampông Cot Mé nyoe. Geulewat laju Nabi Allah Isa geujak ju. Tapi hayeue that Cot Mé. Sabe-sabe nyan. Hayeue that Cot Mé. Ideh hai teumé kréng, ôn-ôn kayée ijo, boh cukôp le, hayeue that Cot Mé. Sabe-sabe, sampai 3 thon kemudian, teuingat Nabi Allah Isa. I Cot Mé uroe nyan lagak that, makmu that, rahmat Allah rayeuk that neubri lé Allah. Neugisa keulayi Nabi Allah Isa mi meutuwah. Watée tamong bak gampông Cot Mé keulayi, teudong Nabi Allah Isa. Subhanallah, neukheun, "Ya Allah, pakon meunoe ka Cot Mé nyoe, ya Allah?" Neukalon lé Nabi Allah Isa bak rambot ka abéh maté teungku, bak u han lé muboh, ka abéh brok. Óh lheueh nyan bak-bak kayée laén teungku, ranteng-ranteng ka abéh patah, ôn ka abéh tho, neukalon naleueng nyang na i binéh jalan. Ka lagée keunong somprot, Teungku. Neujak jingeuk ié lam lueng, hana lé, Teungku, ié jeureunéh, ié ka tho, tanoh ka crah. Batée-batée nyang na lam lueng nyan ka abéh meugeuratan. Teukeujot Nabi Allah Isa, neutanyong, "Ya Allah, peue atra, ya Allah, keundala lam gampông nyoe? Nyoe ka pasti meurupakan laknat Droeneuh lam gampông nyoe. Apa seubabnya, ya Allah?" Allah neuwahyukan keupada Nabi Allah Isa, neupeugah lé Allah, "Isa, na sidroe aneuëk muda ilewat bak gampông Cot Mé. Keubeutulan aneuëk muda nyan seu-uem that wajah. Wajah aneuëk muda nyan seu-uem that. Maka lé aneuëk muda nyan jipiôh lah bak gampông Cot Mé, itreun lam lueng, kareuna ié lueng cukôp jeureunéh, dicok ié saboh cupa, meunyoe basa Aceh, icok ié lam lueng nyan saboh cupa lé aneuëk muda bunoe, irahôb muka, kadar untuk ipeuleupie, Teungku. Asai ka leupie muka, Teungku. Nyan aneuëk muda bunoe. Lheueh jipeuleupie muka, ibeudôh aneuëk muda nyoe ibeurangkat lom. Kata Allah pada Nabi Allah Isa. Neutanyong lé Nabi Isa, "Ya Allah, hanya karena saboh cupa ié icok lé aneuëk muda nyan, Engkau marah dan murka bak gampông Cot Mé?" Neupeugah lé Allah, "Isa, kon gara-gara fasilitas lôn ipakée saboh cupa, tateupeue lé gata lôn adalah saboh zat nyang maha di atas segalanya," kata Allah. "Tapi beutateupeue lé gata, hai Isa, aneuëk muda nyan nyang jipakée ié lam gampông Cot Mé nyan walau saboh cupa, lôn han rela. Lôn peutreun laknat dan murka lôn bak gampông Cot Mé dikarenakan peumuda nyan watée dideungoe suara azan bukan menunaikan salat, bahkan dia menjauh daripada tempat ibadah salat." Ureuëng syiek lôn, aneuëk muda nyoe kon tipe ureuëng seumayang. Tipe ureuëng han tem seumayang, seumayang jan nyang galak, nyan pih kon berdasarkan ilmu, maka Allah tidak menerima siapa pun mereka yang tidak melaksanakan perintah Allah, tapakée fasilitas Allah. Allah beungéh. Nyoe nyang peureulée tagaris bawahi. Maka jih, tanyoe nyang na-na tameukat, empat syara lôn pih nyang na-na warong kupi kan, nyang deungoe bupah meulayeue tiga. Sabab na ureuëng-ureuëng meukat nyang bak lôn meunoe. Teungku, lawét nyoe meukat hék teubacut, Teungku. Lagot ka ubeuet. Lagot ka ubeuet, Teungku. Lôn peugah ilôn karena mungkin ekonomi ureuëng jinoe, ekonomi teungoh memang agak parah. Ternyata, Teungku, meunyoe neutem pahami,